Rahmi abi kaç yıldır bu işi yapıyorsun? 74'ten beri. 74'ten beri. 1974'ten beri. Bak şimdi. 2010. Ondan da çıktı 6. Burada vardı 9. 9'a çıktı 3. Tam 36 sene oluyor ya. 36 senedir bu işi yapıyor. Daha da fazla değil mi oraya? 71 ya. Abi tabii. 39 sene. 39 sene. Evet. 39 senedir bu taşları yontuyor. Yap sen çalış, ben bunu 1900 internete vereyim. 1975'ten 1971'den beri ya. 1971'den beri hizmet vermekteyim. beri. 1971'den beri. Aldı mı? Aldım onu.